Ya, beujaya tasafi nyoe. Na ureuëng nyang peugah-peugah, nyoe tasafi nyoe ka meupulitek bacut. Jadi ka peungajian bak peundopo, ka peungajian bak bupati, ka nyoe ka jih. Hanjeuet hana pulitek, mandum na pulitek. Peue target politik daripada Tasafi Aceh? Mungkin tu akan dijelaskan lebih mendalam lé Abu. Target geutanyoe adalah ruh pemerintah Aceh, ruh pemerintah Aceh Jaya adalah terisi dengan tasafi. Nyawöng pemerintah na tauhid, na fikih, na tasawuf. Nyoe keuh nyoe target geutanyoe. Meunyoe nyoe hana, nyoe hana peue taharap Islam nyoe, hanya peugah-peugah mantong syariat Islam. Nyoe keuh nyoe target, lagée geutanyoe peugah parade Ahlussunnah Jamaah. Target geutanyoe peue? Politik geutanyoe peue? Ahlussunnah wal Jamaah nyoe menjadi ruh pemerintah di pemerintah Aceh dan pemerintah kabupaten kota nyang na di Aceh. Nyoe ata nyoe tapulang keu bak bupati. Kiban cara tasafi nyoe beujaya. Kiban cara beumaju. Pakon lagée nyan, Teungku? Karena nyoe Abu seumeujih usia Abu ka leumoh Abu. Aba Asnawi ka leumoh, Abu ka leumoh. Tapi lam leumoh nyoe neutreun, Teungku, pakon neutreun? Karena ancaman ke depan paleng rayeuk. Geutanyoe mamandum harus berbekal diri, jaddida safinah, peubarô kapai, Teungku. Fa innal bahra amiq, karena geulumbang maha dahsyat ukeue nyoe. Hana main-main lé, Teungku. Nyoe hana lé main-main, kon program-program, nyoe buet tindakan nyata. Kapai ka jeuet peubarô, Teungku. Karena geulumbang tsunami leubeh dahsyat ukeue ngon inoe. Peue geulumbang tsunami? Tsunami akidah. Tsunami yang mengancam Ahlussunnah wal Jamaah. Tsunami yang mengancam akhlak dan peradaban ureuëng Aceh. Maka Abu neutreun.